Greetings and grace and peace to you. My name is DJ Subs, aka Mr. Radio Man, and today sikuphathele inkqubo ethi ijampile. Ewe ijampile sinetalente, ijampile sine-artist ezinswembu apha eNelson Mandela Bay. We are at Barbara's Lounge eMagaleni koZakhele. Olona balapha, Oskhomo balapha, Olorenzo balapha. I'm counting amazing people from the Bay. Mina DJ Subs, I'm here to bring everything to you via Mpuma Kapa TV, channel 260. And goes. One, two.
Thank you. Don't know Belly Suka. Kings and grace and peace to you benchilo ke ngobe siqala ndathi sawungena ke sikhangele ngabahlambi ngobani abantu abakhoyo apha kule event. We decided to rewind and take it back to the 90s. Sawuvake ngabahlambi, what is this concept about and how are the DJs going to make sure that it translate abantu bonwabe? Sisilona njani namhlanje? I'm so well. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming. Sibuyela u-invite. It's very important that when something happens eKasi, sikhangele ngabahlambi asinokuza now, we capture it so that abantu bayazi by entertainment ayenzeke down kuphela. How do you come about the event and what's your role? Okay, so igama ngulona M, and my role here is the master of ceremonies. So then my role really is to keep people going, announcements, and making sure that people are good. So I'm also a DJ. I play Apakapabra on Fridays and Saturdays. But my role today is to make sure Amanda are always feeling themselves and go by Ipatema 1K. Kunyanzelikile bana. And we put in my 1K. So they must always be feeling entertained and be entertained. So that is my role for the day. All right, iline up namhlanje khethwe njani okanye mhlawumbi is there special since i-90s we taking it back to amaxesha ke o Michael Jackson o Deborah Cox yabo bonke abantu aboletha mbuli iline up nayo ihamba njalo. Oh, Mdasekhaya, 100%. So the guidelines for today's music for each and every single DJ odlalayo, 1985 up until 2006, the latest. So you can imagine from South African music, Ikwaito Yako, the R&B, the pop, the Afro pop, and then you take it international, as you can hear outside Kudlala, the 90s R&B music and soul. So each and every DJ, according to what is being curated and according to Ikamaxesha Abo, Okala obviously setting the mood, and then we're going to have a live performance also who are going to be performing Afro pop and jazz. So Nabo, according to the 90s theme, I think we all know one of the 90s were the best music era that we have. So we kind of bring it back. Guys, so that is exactly what the assignment for each and every DJ and performer is about. Beautiful things. Uvile ke usistona uthe naye Fridays and Saturdays uba lapha the DJ but namhlanje master of ceremony. Abantu bakufunayo sisi bawuba DJ kwiparty zabo okanye bakufuna ku social media bakufuna kumema bakufumana njani?
So my name is Lorna Mbenge, Lorna Mbenge, Mbenge on socials. Dikona on Facebook, and then on Instagram I'm Lorna Targaryen. I'm gonna change that. Bahlali yeah. It's a bit much, but it's Lorna Targaryen on Instagram, and then my cell phone number, it'll be down below. Sisome nkosi kakhulu sawungena ngaphakathi sikhangele ngabahlawumbi ezinye artists siphethe ntoni Niviyo Nosikhomo is going to be giving us good music. Enkosi kakhulu siyabulela. You're very welcome. Uvile guys mnandi zawukhangela bize lo mjida kuthiwa nguAnele. Anele ke one of the artists lapha eNasimandla Bay, family yakalobisha yaziwa ngomculo. So up next we're going to call Usikhomo sincokole naye. Straight from uSisiyoli apha ecam kwam ndine artist, ndine photographer, ndine author, igama lomjida ngulakhi. He is entertainment. Tata kunjani? I'm all good, man. Love the intro, and I feel like you're entertainment. Because you rap, you're on TV, you write as well. But most of all, when I think something that I would love to do, you bring people together through. That is called the creative economy. Yeah. So if you are in a part of the ecosystem, then sisonke. Ndakwethu, your involvement in this event, how did you come about? I think the involvement in the event didn't even start with the event. Uyoli si kuleso itu ape Makaleni. We are cheese boys and cheese girls, you know. But go through our ways of life, we found each other that no man, I love making events, and then I love making the social media side of it come to life. I love documenting about, I don't want to miss anything. Like today, send 40 rostile, se 40 ichisanyama, se 40 abasebenzi. So we make sure that we get all the things that make the event come together, but most of all, we bring the people in light. So it was a beautiful collaboration to work with Yoli. She contacted me before. This is not the first event. So when it came to this event, we already had a relationship already. And so I think for me to be part of Inengel Hlobo, which is bringing back the 90s, man, the donwabi like a cool. Dada, xa iphelile yonke lento sigodukile, and when you have to deliver on your promise, ufuna abantu babone ntoni? I think abantu ndifuna bazibone babona banjani kaPapra. That's I came here for a service to deliver of capturing everything and showing abantu how much fun they had. So for me, ndiyababona sebonwabile, so andikwazi noyinqwenela leyo. Ndakwethu nkosi kakhulu, more music, DJs, performances apha kwaBarbara thina sathi sho benchilo ke ndathi ndisuka phaa kuSisilona ngoku ndizothetha noAce umjita walapha kwaZakhele Enjoli is a vocalist ngaphandle kophosa amaseko. Ndakwethu kunjani? Siyaphila tasebs kunjani ku? Siyabuyela mntakwethu. Namhlanje we taking back to the 90s, silapha kwaBarbara eMagaleni. Before sithethe nge-event, kasichazele man uAnele ngubani esukaphi? Anele bamazi ngoSigidi abantu abaninzi igama lami lokukhulu. But on stage name ndisebenzisa uSikhoma. Fani yami ngulobishe. Uchangisa ke uhlala lapha esitratweni kaBarbara. Mahonga le yethu yonke. So ndizawonwabisa namhlanje apha kaBarbara because isicela uba nathi le event ndiyayifuna because azange naza kaBarbara. Let me there man, let me be there kaBarbara. Ndizobabonisa uba uSikhoma ngubani. Ngokwazi kwami mntakwethu, you come from a very I can say colorful home apha ukho musicians. Isukaphi yonke lento? Le nto isuke bazalini nabazali bethu babecula bobabini. Tata nomama. So endlini bayilonto leyo xa konwatyiwe ubona uba izimvumi zasebhelema bayabhekisha abanye ngapha abanye bangena ngapha yabo. So nami into yomculo ndiqale from a primary school ophume high school oko ndandicula. But into yeband ke ndidibana yangoku ngeCovid 2019 ndafunda igita ndabona uba amane ndigrand up. So inoba mangabo okay irugby yami banda ndifuna udlala irugby but ndaphela ndihlele kulitshe ndaqomba amana kokuphela kobomi ndina ivoice ndiyakwazi ucula manivele ndibane nabatata manisenze into. The transition mntakwethu from playing sports to music kayibe into ekothusileyo that ngoku your career is focusing on music.
Indothusile kakhulu because ka 2009 ne? Yeah, 2009 because ndaye ndalenduka ndabizwa under 21 Eastern Province. But ke yazayenzeke loo nto leyo 60 I mean nge-Friday 13 kaNovemba ndagilwa imoto kwanyanzeleka ke uba hayi into itsho uba mandihlale esitulweni so naqomba man kuyo yonke le nto bayindiphazamisa but ndakwazi kuba ndinabantu abakufutshane kum utata uBhabhile bandifundisa igita noDabora yabo so hayi ke bandisapota nam ndaqomba suka grand up. Now siyaphusha siphethe iband ngeziphi amaqonga kanye indawo sowudlale kuzo so far. Indawo endlale kuzo zininzi kwaJimmy kwa eDinangwe eSquareini eWesley nasezwide kwa Graham yeah. You literally uyagiga and then the aim ngoku is to do music so ungene studio. Andikangena estudio but kule nyanga izayo ndizawungena estudio ndokwenza isingle zami ezimbini izuka noKudulavi. So some of that music sizawuva namhlanje. Ngizamva namhlanje la music nizanivisa kamandi ngezami ingoma zikaSikhoma. Zaniphatha kamandi namhlanje kakhulu. Inkosi kakhulu masingaphosi Maseko uSikhoma uyanidika pha estagini. Thina ke xa sikufuna mhlawumbe abantu ufuna ukubhukisha uyafumaneka ku social media. Ndiyafumaneka ku social media. Ndingu Ace the vocalist uSikhoma naku WhatsApp ndiyafumaneka inamba yami ithi 082 258 6676 xa nifunayo. Inkosi kakhulu siyabulela umfoka Lobishe uSikhomo sawudibana naye ngoku estagini.
Thank you. Thank you. Igama lami nguSkhoma. We came, we saw, we conquered. Ngaphandle kwamathandabuzo, DJ Subs, Pumakapa TV, iJampile team had to come Barbara and see what is happening in Ekasi. Beautiful atmosphere, beautiful people. Until next time, bye bye.